Shalom mamanginang horas meriti saluhna. Adorasu tabuka partangyangan di parningotan ni panonon ni Tuhan Yesus Kristus. Jumuluma hita martangyang di bagasar rohata. Martangyang mahita. Amin. Mari di mahita. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot di porbadia, amin. Tabereng ma iduk ni hapor siauni, jalan apa ujuk kosa, ima Yesus nama noton parsilangoni, sikat nilas ni roha, tohap naihian, so dia itongi hailaon, kabehudul di siamun ni habangsa ni de bata, paingot-ingot hamumay ibana, napatototon paraluan sisongoni dopak ibana, sian akka pardosa, asa unang marnaluja hamu, unang maddati tordimuna, haleluya, martangyang mahita. Ale Tuhan de bata amanami na di banwa gijang, asima roham di hami halak nagaleon, di dia ho, nagugudo ho, say pargugui, jala pamonang mahami, maralohon musui, marhite-hite panonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tabegema kor solidio.
mari de mahita. Jadi dia rahot Yesus ma nasa 12 jalai dodok matu nasida nanakok mahita tu Jerusalem jala tulus ma tu anak ni jolmai sasudena natar surat ti akka panurirang ai pasaton nama ibana tu akka parbegu gabe isahana leaana jala tijuranna ma ibana dungi mulak mangulu ma ibana diare patuluhon. Moloi tapasahat ibana porsia mahalak, moloi tapasobu ibana porsia mahalak saluhut na tu ibana, kabe Roma halak Rom mengarap pastanota dohot bangsota, alai hehema sada sianda sida, ima si kaya pas situani malim di nasatauni di dokma tu nasida, nah orang roha rohamu, dang dipikiri rohamuna, dengkad domate sahalak homokop na natoropi unang lahomago sadok bangsoy. Alay tahe dadahulan laho makokop bangsoy alay neng papungon na aka anak ni di bata akan namar serak dope laho pasadahon asa olat ni sadari i martutup manasida lama musa ibana ala didok nasida ma unang mari pestai sotung gutur natoropi marid dehita. Saluhut
ono marinari asa dapat pesta paskai sahat ma Jesus tu huta Betania nani inganan ni si Lazarus na sinunggul ni Jesus yang namate. Jadi di Paulina sida madisi panganon di ibana si Marta do makubasi si Lazarus ma sada dongan namangat disi. Jadi sadasian akasisianna si Judas Iskariot nanaing majehe konibana madok buasa soginadis biaki arga 300 hupang bahai silihon-lihonian diakana pugos alai dadana pugos sinarihonna ubahina didok ibana songoni panak do ibana tahe diusung do asi-asi ni halak aitu ibana di pasahat puroi. Itap na tarbahesa do nani ulanai nama juluani do ibana mamiahi pamatakku songodi nama nanom situtudo hatakot tohamu manang di dia dilihat portibion dijami tahon musi barita naulion hatahonon na do nang nabinahin nai kabi barita marid dehita. Dungi torang ni arinai dibigi halak na torop narotu pestai naneng ro ma Jesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida ma akka mare-mare lama nomu-nomu ibana huhut ma jauh-jauhon. Hosianna pinasupasu manaro marhite-hite guarni Tuhani rajani Israel. Jala halak parise dohot deba nasian natoropi madok tu ibana oraya tong akasisi emmi guru alainin nama mangalusi nasida kudok matuhamu out mauhom nasida jauh-jauh ma akabatu maredehita.
alai di bongoti si polisi do si Judas namar guar Iskariot sahalak sian na 12 gabelau may bana martup-tup dohot akka situani malim rapon akka panungganay manang dia dalan na pasato di bana tunasida. Alai di hari parhobason parjulu ni pesta paskai didapoton sisian nama Yesus akanin nama tu dia ma patorion nama diho panganon paskai dipangidoroham gabri di dokma laho mahamu tu hutai manopot sianu dok hamuma tu ibana tonani gurui na dapot nema tikiku dihoma awas orang laho mangan paskai rap dohot sisiaku. Jadi patudonon nama tuhamu bilut pergi jang sada nalabas natipak hinebangan disima paturehamu dihita jadi borhat masisiana dibongote mah hutai jadi jupang nasida matutu songon naniro nai gabe di pature mah paskai asadung bot ari Roma Yesus dohot nasa 12 jadi dinamangan nasida hehe ma Yesus yang namangani ditangkal maulusna dibuat ma basahan ditapolhon tu ibana diusihon ma aik tu sabong dungi diburi ma patni akasisianna dia pusi ma dohot basahan na tinapolhon nai maredehita. Dungi sangat maibana tu si Simon Petrus jadi di dogma madok ibana tunghoma ale Tuhan mamuri patu dungi nina Yesus mamangalusi ibana dang dia tu si ho pabahenaku na tu ho anggon waeng musepe boto omwi dungi di dok si Petrus matu ibana matua tanoon dang buriomu patu dungi nina Yesus mamangalusi ibana molo sohuburi ho ndang partohapo diau. Adita dado si pasahat ibana ubah didok dang saluhut hamu ias asadong diburi Yesus patnasida dipake mamuse ulosna hudul maibana didokma tunasida adiat tu si hamu do pabahenak kitu hamu digor hamu do au guru dohot Tuhan jadi ture dipadokmu disi ai ido au tutu
Asamolo au Tuhan jala guru muna mamuripat muna tama nang hamu mamu marsiburian pat ai siturodo hulehot tuhamu asa de bahe kamu songon nahung hubahe ini tuhamu natutu situtudo nahudokot tuhamu dang naubalga anak somang sian idukna dang sumurung suruan sian namar suru ibana molo diboto hamui martua mahamu mangulah hosa maredehita. Jadi dinamangan nasida nina Yesus ma situtudo nahudokot tuhamu sada sian hamu naing pasato nau dungi marsak situtu manasida gabe dipadok bema tu ibana dang datung ahu Tuhan alainin nama mangalusi iai narap dohot au manganur dukot tanganna tu parikawan ido napas hato nau tong donian ujung nyanak ni zolmai song natar suratian alai marjiado halak napas haton anak ni zolmai. Jadi di pajonok ma tu labung di Yesus madok tu ibana Tuhan isei gabe dialusi Yesus ma ya tu si hulihon nasa topik na husarnoponon ima ibana jadi sarnopom masa topik dilehom matu si Judas Iskariot anak ni si Simon
Jadi dung diboduti dibongoto si polisi ma ibana dung di dok Yesus matu ibana humatop ma ula si ulo honomu asa dung di jalo si Judas satopihi pitor lahodo ibana tu balian alai borngin ma ujui mari dehita. Tabegema pujian Sankor Ebenezer.
Jadi dinamangani nasida di hidat Yesus maroti, di pasu-pasu ma, di ponggoli ma, jala di paralehon ma tu akasisiana, uhut ma didok. Jalo jala pangan hamu ma, dagik kudoon, dungi di hidat ma panginumani, didok ma mauliate. Di lehon ma tu nasida uhut ma didok. Jalo jala inupamu ma, mudar hudoon, mudar perpadanan na niusehon humok kopamu, bahin hasisan ni dosa, alai hudok ma tuhamu, nasotu pabe inumoku olat nyon sian parbueni hau angguri, sahat rodi ari sugut, disima inumoku nai baru rap dohot hamu, di harajaun ni damang. Mari dehita. Sunggul-sunggul dihita di partang yang abor nginon, apor jolo jari Rabu manang marsukut tapatu pada muse pasion kedua masuk jam 20 menang jam 8 malam. Irama hita madohoti partangyangan pasioni. Namarkor di pasion kedua imakor ex Saudi ina Rabu dohot wek onom. Napa dua hon kegiatan di pasca pertama di Buha-Buha Ijuk Minggu 31 Maret 2024. Parjolo pawai obor dengan rute Jalan Gereja atau HKBP Yagul, Jalan Skip, Jalan Orde Baru, Jalan Karya, Jalan Gereja menang HKBP Yagul. Jam atau pukul 04 WIB sampai 04.15 WIB kumpul di gereja. Pukul 04.15 sampai 04.55 WIB pawai obor. Paduahon pasca subuh. Pukul 05 WIB sampai dengan selesai Buha-Buha Ijuk. Patuluhan lomba anak sekolah minggu pukul 06 WIB sampai 06.45 WIB. 4 senam jumba bersama pukul 06.45 sampai 07.45 WIB. Sarapan bersama pukul 07.45 WIB sampai 08 WIB. Sarapan bersama 6. Penutup pukul 08 WIB. Soni mas sunggul-sunggul dihita Roma Sipartangnya. Tabas ada marwata martang yang maita. Ali di bata manami na marabang sa di banu gijang. Na usabahami jalan na utadahami di bagasan kuarnya nak mu Yesus Kristus Tuhan nami. Muliati maruhan nami ali Tuhan na pungut tuado pamuna badi. Ala di luas soro hami rosya bagas nami be madapat tu bagas joromon. Imali Tuhan di dapat tu papartangyang kami. Pertangyangan di namardingot kami na tinaon niya na mo Tuhan Yesus Kristus. Lau paluhok kami siya dosa. Lau padumuhok kami tuamay.
bernik doali Tuhan di tahun, dicaki, dipastapi, ditijuri, direhei, latah ali Tuhan, na bernit na di tahun ni anakmu Tuhan nami Tuhan Yesus Kristus. Holan lau paluho kami sian hamatean, holan lau paluho kami tuamai. Atong ali Tuhan asa unang mariswang panaonon ni anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami. Ajari mahamili Tuhan, patolas may turohan na bibi, asa unang mariswang panaonon ni anakmu. Jalabuhi may ali Tuhan hulok kami di ngulo namin si ganupari. Gabi jolma parholong mahami, gabi jolma si baydame, dang na mabayin haguturon, alay na mabaydame ma di sekitar di lingkungan nami. Asa tadama kami ali Tuhan anak kommu, jala sa tadama panaonon ni anakmu, lau humokok pami, lau padumuhok kami tuamay. Unang mariswang ali Tuhan panaonon ni anakmu, jala patadahum may pataridahum mo dingulu nami si ganupari, sude ruas ni huriam, sude parhado ni huriam, asa parholok kami ali Tuhan, asa unang mariswang panaonon ni anakmu, alay sa gabi dohot tami, partupal na punasa harajaw na pinaradimi, ay ido di ripol Tuhan, dang na holad dingulu nami di Portibion, imangulu parsatok kinani, alay narong do dihami haporsyaw pakrimon, narohot dohami di hanguluan na pinarbagam, na pinaradim tu na porsya diho, jala maritei gawi lastro hanami pajupang dohotto, jala ido pakrimon nami, di natinaon ni anakmu na berniti, lau manubus sami siyan linggoman ni hamatean, lau padumuhami tuamay, muliate madiho alay Jehovah amanami. Ditiki parningotan, di natinaon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, tong doli Tuhan hingot tami akadungan nami na dibagas sa parsahiton, apala ditikyon, na marsahi dibagas na sida doho na di rumah sakit pele Tuhan. Daw ni mapamatang na sida, bolok kon bukbut sahi sa pamatang na sida, asa marlas ni roha do pinasida to katiki ni nengro, jala riboto ho totong na madungani na mamasumasu na sida. Mularong dongan namin li Tuhan na targugot apala ditikyon, pelua li Tuhan, mularong na marhabuk ni roha, ho ali Tuhan na mga puli, na mga leon na kadalan, sidalan na sida, asa mariti li Tuhan, ditadda, jala di boto na sida, holong ni roham, dingulo na sida, bagas ni holong ni roham, maradupon na sida, maradupok kami sa luhuk na. Atong ali Tuhan, ho matotong na miyan dingulo nami, ho na miyan di huriamon, ho na miyan di bagas na mibi. Asa buya li Tuhan tarida mahami kaya nakom mo nang tinubus mo siya kamatian, naong tinubus mo siyan lingguman ni sibulis. Alay gabi, jolma natiur, jolma sibuad dame, jolma na tao mamujigwar mo na bajay mahami to katikin ng ro. Ho totong na mamasumaso sude ruas ni huriam narong di hakawipi siya gulon. Ho na mamasumaso ng parhaladum na mga leon hatawut tuhami ali Tuhan. Asa tau hami lau maboto dinggan di basam maboto akka barita si barita honon nami maritaya ali Tuhan lau pazonok ko kami pazonok ko ruas ni huriam holat tuho. Suang-suang ni maritu astokin nain yang bigyon nami barita nauli na naing pinasaha ni naposom ama nami padita. Homali Tuhan na madungan na mamasumaso na maparbisuhi ama nami naposom. Asa buhay ali Tuhan tolhas hatami tuhami, di bagasan hasitongan, di bagasan habadyawn. Asa buhay mali Tuhan hatami bunon nami gabi siluan na riga tu bagas namibi. Jalabuhi ulahonon nami dingulo nami si ganupari. Suang-suang niya ali Tuhan naposom na naing patolhason ho na mamasumaso, ho na madungani, ho na mga liugugo do habisukon na siyakoy. Atong ali Tuhan dikidyang isaluhu na pangiduan nami. Jolma nagalido hami go dosa gok hasalan. Jumulo mali Tuhan urasi nasa dosa asalan nami. Asa tamaro pi hami ali Tuhan lau madjalo dinggan nibasam to katikin ng ro. Jala tamama hami songon yanakommu na maramahokko. Lomomma nasaw dingulo nami jala jalo matangyang nami marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Mare dehita. Dame ni debata na sumurung siyan sa luhu na roha. Imamangaramoti ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Jesus Kristus Tuhani. Amen. Shalom mamanginang. Horas madihita. Adorang suhuzaha zamitata di Boronginon. Ima pertanggiang pasyon. Lehono kudu apresiasi las rohaku. Soal na marinding nuna kaninga na mabigi kurtay, ima kurni solidio dohot kur Ebenezer. Luar biasa, tinggal dorai persiapo kamu noni. Asayuli, sitonga holani pejamita, abagakian. Jadi mulu serius menang marguru, pejamita dui, marsaringar. Baik nak kandingan Suli Dewi nang Ebenezer alani i terpuji matuhata dalam melubunyan usulhu tu tim multimedia ta tarekam nasida tabuhul masa ada pertikian dungita baemba anang nadigan nasida markur tabama juga video klipna masuk tu YouTube teh asai uli hubere ulu sepakat kita ke parkur nadong di gereja to tarekam tapa masuk tu YouTube ta dungi di gamban don di edit asa gabizamite tongan notu sudut no poso Lolo dohitan no disi kormuna nakani gani masayuli dui. Dohot kor nabina ni kor Ebenezer. Maginag masuk mahita tu zamitata. Hupara di zamita dihita di Boronginon. Pesalmen 72 isada 111. Uzaha madihita. Sokono mahatana. Pesalmen 72 isada 111. Raja Hadameon, sian si Salomo. Ale dewata, sai pasahat maaka panguhum mutu razai. Jala hati goramu tu anak ni razai. Asa diuhum bangsom marhiti-hiti hati goran. Jala maruli uhum aka nadangolmu. Asa marparbuihun Hadameon aka duluk ni bangsoy. Jala maruli hati goran nakarubian. Say pati koson na uhum tuaka nadangol ni bangsoy. Tupahan na do aka anak ni napugus. Jala ropuhan na do sibahin gugu. Say homa di habiri halak.
saliling adong matanyari. Dala saliling tarida bulan marsudut-sudut. Sa ituat may ba na songon pangunay ni udan tupadang na sinabi. Songon udan nene na mamornohi tano. Martunasi madiaka arinay partigori. Jala manibuk-nibuk hadamion. Rodi na suadong bebulan. Jadi ba nama mga rajay siyan laut sahat tu laut. Jala siyan batangay ki sahat rodiaka uzong ni tanoon. Ikumarsoba di zuluna aka pangisi ni halongonan. Jala dilatan niya ka musuna orbuk. Buano niya ka raja siyan Tarsis dohot aka puloma soba-soba. Aka raja siyan Siba dohot Ethiopia manaruhon si lehon-lehon. Jala sobaw ni sudi raja ibana. Luhut doa kaparbigu mangului ibana. Idu anggo sahatna. Hurian itu hata topik ni jamita tema idama na Roma razami manopoto. Mulai majulu jamitaon siyan sada barita manang pengalaman rohani di salak jolma naburzu. Jadi mulu Katolik mangwari bana santo. Jadi guarni santo onima santo Jerome. Paboku do nadigan ibana mangulu. Jadi mangulu ibana sekitar tahun 340 o 420 dong Kristus. Jadi ngaliling anggo barita nanang si pabuokon. Jolmana terbarita do Santo Jerome. Yala meluhami aka nong sikola di teologi ya. Iko kuzahami do tulisan nyon. Termasuk doon Bapak Gereja. Sada karya ni ibana na masai uli ima diterjemahon na mata Santo Jerome do Alkitab siyan bahasa Yunani dohot Ibrani tu bahasa Latin. Jala diguari mon Vulgata. Ulu diberi kamuan non di YouTube manang na di Google lahado Vulgatai imat karya ni Santo Jerome. Tarsawad dia mahurua berita pengalaman rohani ni ibana. Jadi adong manurat tonon. Huzahama na sinurat nai upawa matuhitan wain. Ido lao may ibana tu Jerusalem. Dungi adong basa dainganan na ni hapor siya ibana di sima Yesus tubuh. Jadi dung lao ibana tu si komartangiang guau di sone ni ibana. Dungi hurimang-rimangi zo songo dia do pardalanan ni tuhaki. Siya no may ibana sorang. Martangiang ma Santo Jerome. Amangin ang ditiki martangiang, adong mapagalaman rohani ni Iban, tersonom. Adong macahaya na botar, perjulu setitik. Kemudian semakin membesar. Dan di hadapan dia, bersuara ma cahaya yang putih ini. Anakku, apa kiranya engkau bawa di malam kelahiranku? Roma Santo Jerome Yelusima. Oh Tuhan yang kudus, aku persembahkan hidupku untukmu. Jadi aku persembahkan hidupku untukmu. Imalus di mana? Roma buse suara sian cahayai. Ya, tapi berilah aku lebih dari itu. Dugi Roma buse nang Santo Jerome Yelusima. Ku persembahkan hidup matiku untukmu. Nak kaningan hidup ibana Holland
hidup. Nuaing ala dituntut, persembahkan lebih dari situ. Jalu sibana, Pak. Ya Tuhan yang kudus, ku persembahkan hidup matiku untukmu. Dugi Roma musik suara. Beri aku lebih dari situ. Roma Santo Jerome, aku mempersembahkan apa yang aku miliki untukmu Tuhan Yesus. Tuhanmu doa maginang, tak sodo penang, suarai. Yudu tidak penang musenan. Beri aku lebih dari situ. Dungi Roma Santo Jerome, hohom may bana, dia terdiam. Dia tidak bisa menjawab apa-apa lagi. Menurut dia, itulah jawaban yang terbaik untuk Tuhan. Hidup dan matiku untukmu Tuhan. Apa yang kumiliki, ku persembahkan untukmu Tuhan. Tapi Tuhan selalu suara itu yang dia imani adalah Tuhan Yesus selalu menuntut lebih dari situ. Tangis may bana. Ay dangadong binabusi pa sa hatok ko tuho. Nga hudok ko ni. Kemudian dia berkata, ya Tuhan yang kudus, Tuhan Yesus. Aku hadir di tempatmu hari ini. Tempat kelahiranmu. Ampunilah aku. Sebab aku tidak memiliki apa-apa lagi untuk dipersembahkan kepadamu. Nungahu pabua. Alaya dong ko dituntut. Tudanga dong milik ko na asingin. Pagindang robahatan ni Tuhan ni. Jangan sedih anakku. Berilah aku dosa-dosamu. Tarsogok ma Santo Jerome. Orang kudus. Ya lu si bana mabuti. Mengapa engkau meminta aku mempersembahkan dosa-dosaku Tuhan? Bukankah itu terlalu najis buat kekudusanmu? Dungi Roma Yesus, suarai mandok. Persembahkanlah dosamu. Aku akan mengampuninya. Baginang, persembahan yang terbaik bagi Tuhan adalah pengakuan dosa dan bertobat. Aham refleksi ini mulut padu mutu zamiton. Malam ini kita memasuki masa-masa pasion. Kita memperingati penderitaan yang dialami oleh Yesus. Dua mangsintua tadi begitu menggetarkan kita. Mangai kita gabianakon. Pasadahu kita tuamai. Ino na nagsigotota. Semua yang dilakukan Yesus di kayu salib adalah demi penebusan kita dari kematian yang kekal. Walau sono do perenungan tamanginang yaki doau olo dohita rotiban dugi mangudukon rohata. Dao masya kita gijag ni roha. Alani jahaw kudo piga-piga ayat Alkitab na paingoto kita taringoto molo pasyo kita nuaing. Yohanes tulo sa plonom songonom marido. Songonodo pagkaholong ini dibata di Portibion. Pola dua anak na nasasaday di Lehon. Asa unang mago gandup na porsiya di Ibana. Asa hanguluan na saliling nililing na di Ibana. Molo masuk kita nuaing tupasyon. Hatan itu hatan na huzahay. Ingotot tamay. Jesayo papulutolo. Songono didok. Songono dohatan ni Jehovah. Nunga diar sahi hoaw marhiti siya nakadosam. Jalanunga diluzay hoaw marhiti siya nakahazahatommu. Aw tutu. Aw sadiri manalesya kapangalawsim. Ala ni hadiryoku. Jaladang behupay ngot-ingot akadosam. Ay wado huruahita. Na jojo hita mangarsahi Tuhani jojotian. Jojotian hita mangarsahi Tuhani.
Loja do Tuhan itabai loja. Alai pasyonon paingoto kita. Ibana sa diri manalisiya kapangalasyota. Tagala ni haburjota daw. Ala ni holong na ino. Roma hamutau asa mangolu todibuna ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rarado samuna songo nabit mungadap de potar do bahenoku. Songo nita. Nang perara songon abit hasuba. Gabi songon hapas do musena. Sono do hata di Jehovah nunga pola hupasisya kapangalosim. Songo nobun. Jala songo nobun manorop akadosam. Say mulak maautuho. Say mulak mahotua waya. Audo sipalua ho. Usaha Majisai 50 ayat 5. Ala ni pangalosyot tado bay na tartulang Kristus. Jalabinay ni hazahatot tado iba na mabugang. Apet iba na pisag-pisang parhitian ni hasonangata. Jalabinay ni bugang na malum itahilala. Sadanay ma. Ise be mangaluho na kanapinili ni debatado. Debatado na mamitori. Ise do na madabu uhum hamaguan. Kristus Jesus unang mate. Alay dada holani. Nunga mulak mangolu do. Jala di siya muni debatado ibana mangodiho kita. Anang dohono kuima. Kita masuk hari ini ke pertanyaan passion. Kasih Tuhan itu tidak bersyarat. Ini yang dohonon. Balgahian silangon. Yang madok nunga huso-huso. Kasih Tuhan tidak bersyarat. Beda do molo zolma. Bahura zolma. Jadi ya ada kuzaha di mencari jodoh. Ada seseorang yang mencari jodoh. Do ibana mabuti, na udah gak syarat na deba. Saya mencari jodoh. Yang pertama syaratnya rambutnya ikal. Panjang sebahuin. Hidungnya mancung. Panjang tingginya 170 cm. Dia harus orang yang bekerja mapan. Seorang yang berpendidikan minimal S1. Tinggal di kota, kalau di desa saya tidak mau. Mampu berbahasa Inggris, India, Cina, bahasa Kamerun. Aku begitu itu jalan lagi bahasa Kamerun. Warna kulit putih. Memang nuaing gudang guna botar zolma. Tiba-tiba botar. Alanya kana hona tu horia ya do teh, pai butikan. Wah, cinglong teh aduh gara. Kinclong. Blowing. Yo botar mon. Ale binereng leher birong. Ay yun na. Bahasa. Ola nyo do botar. Ale nyo birong. Berarti dang gopi baite itu son. Ison na ga. Huru ada ngapala sudi do pedi bae. Warna kulit putih. Hobi harus sama dengan aku, yaitu memancing ikan lele, membaca buku. Agai gimana budu dabut. Na guna nga siya na nasupa buru pito hamo. Bisa menaulo tu si. Araw naulo tu si. Apa ginang muluzol mana guna nga siya na. Tapi Tuhan ketika kita masuk ke passion hari ini, Tuhan Allah yang menjadi manusia dengan inisiatifnya. Lahu makaholongi kita. Raja yang kita tunggu itu adalah raja yang damai. Yang menahuzahan akan ingani. Raja yang adil. Raja yang mampu menjawab doa-doa kita. Raja yang peduli dalam kehidupan kita. Raja dang lomorohanyon mula dong zolma waduh naing dohonoku molo tusan burju salah padita ya tu padita aw maju hudok nang hudok bibil pro dohot ya kones
Do situ homa jo hatai itu tuh kan. Di mularok padi tapi salah merdikkan ibana. Ulu sona gudang hepengnya tersona mantap ma ibana tuh. Aduh ya mama. Tersona amor aliang guna pugus. Emar gue dulu tu sono tu jebur. Itu hadok maron marlau manyano. Mulau padi tersoni Tuhan tidak suka itu. Halai molo ditanya aku do sudi ruas nai dihaul. Manang nalan siapa horse minum dah, horse mabu. Manang nasoko dia ekonomi ni. Tuhan suka pelayanan yang demikian. Mula dong ruas ni huria mardikan mamereng zolman asing. Mulu namora tulaku ni. Dungi romi mana tu ada. Mulu na fokus apalah tulang ka do dangur ibana tu si. Tuhan tidak mau yang demikian. Karena dia apa? Raja yang adil. Dong naparpudi ma. Dari kamu maju acara tai nomor 174 DT. Nomor 174 170 ya topati. Jadi tahun paingotok kita. Ngau pabuan kaningan refleksina nuaing di pasikop ediom mahita. Say mulak. Songori teh na. Do mamot tong jonglo. Sudi bahita mangedehon nona dibuti marjaji hita. Jadi kita dehon nomor 170 itu paton. Pasti ya do tarsahi tu hata. Marhite pakatayota tudongata. Marhite aka hubungata dongata dugi marsak matuhata. Ay nga ruaw tu portibion. Ngau padami diriku doho tibana ape ho marmusu. Ho gijang roham. Ho gudang manang dohonon di tuhata. Di pasyonon kumulak mahita mardami. Ikut tabuka adoratay. Mungkin agak maului. Laho patalu diri. Agak maului. Ulak mahita tu tuhata, ulak kita tu hatan di tuhata. Dungi hatan di tuhata manodangi hita. Ulo mulak kamu nu si jebon, pitur adong makan nauli na dinggan. Ay maju abang, tarik maju. Ale sudi hita bagi di honoda. Nakadingan jongjong doham, jongjong mahamot to. To kami na pungudison, pasu-pasu kami. Pasu-pasu na nga keluarga nami. Na di Jabu, anang na adong di tano parserahan. Gonggomi na sida Tuhan. Do, sin na sida kaparmaran. Dala di Bornginon, naik ko papiak kami pamatang nami. Tuhan jagai kami. Suruh maka suruh kami. Jagai kami. Atik tungadong tutu na marsahit. But sahit sen pamatang na sida. Oliati mariho Tuhan. Jalo may ibadah namin yun. Gabi pilihan namin na khusus doa depan. Amin.
Maradehita huhut tapabungu pilihan. Tapasaha mapiliaton tu di bata martangiang mahita. Ali di bata manami na di banwagidya. Odo haroron di saluhut silehun-lehun na dingga dohot na sa ulibasan na mauliutus. Kupasahat hami masyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uwap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihan nun. Pati buluh na harajaon mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marahiti-hiti todim. Asalam hutad da hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marahiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rapi tamadok tangiang alea manami na di banwagija. Alea manami na di banwagija. Say pinurbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say South malomone roham di banotongon songon na di banwagija. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se samarusa nami songon panesa nami. Idosa nidongan na mardusa tuhami. Una kami togi hutu pangojunan. Palua mahami sen pangagu. Ehoro na puna harajaon. Dohot hagugu. Rodi hasangapon saleling nileling.
asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, dohot parsauran itu di porbajima, nama dongani hamu saluhuna. Amin. Atik tu ngadong pengumuman siya kita, adong go kopi, iya, ipabuama, adong go kopi teh, iya, di adong go meja di sana, minum kopi mahita, iparani do. Adong go di jolo, di sapingon, Roma hita tu si asarap minum kopi hita. Satu